Mwatamburu kumusanza kwesu waroko tuzumana na mutwano twesu mwigi ahwigi mwigi yamana twagamaniha gano gesu mugapuga bumi bwana musehu ono mubuzu wa suno turatalika gapuga Mucaala Waazyiba Ansi Mucaala Waazyiba Ansi agagapugu gagarembwa aba David Chisangano mubuzu wa suno tuyandakulanganya matariho agapugu aga muntu wonse upona bumwibuzu bawuyaguha gunjina wagamena bwepe abobo baho ingata kuri kuti guri chipinchi bakachitakuinda ndiswe notujipona masimpe eninga kuti awumulaji ndinaya kuhalwito olu lutakagwi lunyina musongo amuhubahuba lunyina mubala lunyina ulajolwe awunyina jolwe lunyina munini amupati lunyina mulombwana amugaintu lunyina ulia gabotu autali gabotu lunyina muhubi amujete lunyina sintaze amutolo jindi jasiga tonse turerede kuzaya bantu nibaho balasi abana ba Mucaala ababalera ba Mucaala berede kuhiba kuti bayaguha abalo agusi abana babo mumanza abantu bamwi oyi muzezo werede kuba paluse lwagulera abana babahu jarweterero mbubona mbobalombo yakuti bana babo bagalerwe mbubo baguha abalo bugu eli lijatiki hajano ja mwana musankwa monga wagahwidwa bahali bagwe bonse muntenda ya mugwagwa gaba yagudirwe kwa munyumbwe bonse nchijona jindi eji bagahwa monga wagalerwa mugaintu wa hapoma neriya jalunya gutundululwa gutugilwa gusunganihigwa gubodwedwa aguchitwa mburi kuti ruhu rwa bahali bagwe ndwajali oyu mugaintu wagali jisirunya pati kuli Mucaala monga wagabaga mbongolo kumugwashi lwagaba janzaria lulyo lijata honse kakunyina kutongoga peleleza ulanga michito ya bantu bagwe leza sirweterero leza ugambya wagampa busongo butambiki Mucaala abobo wagaiyaga pati akuzwidirira umwe buzuba bagali kuli nhwakukhala kabotu bana hapoma wagabaswa ya mwenzu utapangi hodi mwenzu utatambwi alimwi utatandwi oyu mwenzu wagatoleha mugamwini munzi hapoma rwagwe tubagahibide kukhala kabotu intu hakabasandukira abalo iha guli yankuyu kwihihanya mugahapoma wagaba amadirwe obiro guzangirwa abana bagwe aguhidwa mulumi wagwe monga wagali jiswiruiyo amulimo mupati ngwagabahutura bamugahapoma abana babo nonzuboya mugamambo atugole mponawa koti nhwiki ibola atukagoswanga na alimwi mbulimbo tuzumana na ajibalo wani